Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub tim 29 lub 5 hlis 2025. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm nyob hauv ntiaj teb tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li Russia tau hais tias Trump tsis tau xov txaus txog rau tsov rog hauv Ukraine teb, los mus rau xov xwm Israel tshaj tawm lawv rhuav tshem lub dav hlau tua rog kawg ntawm Houthi nyob rau teb chaws Yemen, los mus rau xov xwm Ukraine tau xuas dav hlau tsis muaj neeg tsav tua rhuav tshem loj kawg nkaus rau Moscow ntau lub tshav dav hlau kaw qhov rooj. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm teb chaws Germany koom tes nrog rau Ukraine tsim cov riam phom tua deb. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Russia. Sab teb chaws Russia tau hais tias Trump tsis tau xov txhij txhua txog rau tsov rog Ukraine. Tom qab Donald Trump tau hais tias Putin yeej yog tseem dag nrog rau hluav taws. Tshaj tawm raws li cov coj ntawm Russia hnub no tau hais tias cov hauj lwm tus coj Amelikas Donald Trump tau hais tias yog Putin tseem dag nrog rau hluav taws, qhia pom txog rau tus neeg sawv thawj ntawm tsev dawb yeej tsis tau cov xov txhij txhua tiag tiag txog rau tsov rog ntawm Russia thiab Ukraine. Ntawd kuj yog qhia pom. Ua ntej ntawd Donald Trump thaum hnub 27 lub 5 hlis kuj tau tshaj tawm rau ntawm xov xwm qhia pom txhawj xeeb txog rau kauj ruaj mus ntawm cov coj Russia txog caij nyoog tsov rog Ukraine teb, thiab ntawd tau hais tias cov hauj lwm yog Putin tab tom ua qhia pom txog rau teb chaws Russia tiv ntsej muag txog rau ntau tsav ntau yam, thiab tej zaum tseem yuav piam sij lauj dua ntxiv rau tom ntej, yog Putin yeej yog tseem tab tom dag nrog rau hluav taws. Thaum uas tau nug txog tawm suab teev lus ntawm Donald Trump sawv cev tus neeg phua lus ntawm Moscow, yawg Peskov tau qhia paub nom tswv Amelikas Donald Trump tau muaj cov hauj lwm siv zog rub kom tau ib txoj kev daws xaus tsov rog txog rau teeb meem Russia thiab Ukraine. Russia kuj yog paub thiab ua tsaug txiaj ntsig ntawm Amelikas. Tiam sis yawg Peskov kuj tau hais tias yeej tseem tshuav ntau yam teeb meem uas yuav tau daws ua ntej kom txawb tau ib txoj kev cog lus theem tua thiab rub tau kev ywj pheej thaj yeeb mus rau tom ntej. Ntawd kuj qhia pom caij nyoog zaum no kuj saib zoo li Donald Trump yeej tsis quav ntsej txog rau cov hauj lwm nyob hauv nrab los xaus kom tau tsov rog hauv Ukraine teb, vim Russia thiab Ukraine yeej tsis ua raws li cov lus Donald Trump xav kom xaus tau tsov rog tsim tau ib txoj kev cog lus theem tua. Xov xwm nyob rau teb chaws Russia kuv muab tham me ntsis los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los muab xov xwm nyob rau Israel tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Israel tau xa dav hlau tua rog, tua rhuav tshem rau tshav dav hlau nyob rau hauv tuam ceeb Sanaa uas yog Houthi tswj rau hauv teb chaws Yemen, thiab tshaj tawm lawv tau rhuav tshem tiav loj txog rau lub dav hlau kawg ntawm thaj tsam no. Ntawd kuj yog cov lus ceeb toom thiab cov hauj lwm ceeb toom ncaj qha ntawm Israel rau cov tes phom Houthi nyob rau teb chaws Yemen. Lub roj tub rog Israel IDF tau qhia paub cov hauj lwm tua rhuav tshem no kuj yog ntaus raug rau ib lub dav hlau ntawm cov tes phom Houthi tseem siv nyob rau thaj tsam thiab koom rau cov hauj lwm tua rhuav tshem rau Israel ua ntej ntawd. Ntawd kuj qhia pom cov teeb meem uas yog cov tes phom Houthi tsim yeej tau Israel hnyav tes tua poj koob ntsuab rau lawv cov chaw. Ntawm no kuj yog tshaj tawm ntawm tub rog Israel tom qab ib hnub thaum uas lawv tshaj tawm ntaus thaiv tiav loj txog rau ib lub cuab luaj hauv mus txwv thiab ntaus cov cuab luaj txawv Houthi tua ntawm teb chaws Yemen tuaj. Cov tes phom Houthi zaum no kuj yog tswj tuam ceeb Sanaa thiab ntaus thaj tsam loj rav nyob rau teb chaws Yemen. Ntawd kuj qhia pom lawv yeej yog xuas cov riam phom tawm ncaj qha rau teb chaws Israel, tau ua rau teeb meem cuaj tshuam rau sib tawm tsam sib ntaus sib tua ntawm Houthi thiab Israel kuj yog tshwm sim kub nruj kawg caij nyoog zaum no. Xov xwm nyob rau sab teb chaws Israel kuv tham me ntsis los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los muab xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Ukraine tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Ukraine kuj yog tau qheb ib cuam sib dab hlau tsis muaj neeg tsav tua loj kawg nkaus rau Ruv Xias, tau ua rau tsawg tshaj 42 lub dav hlau tua rog ntawm Moscow, thiab kuj yog tua rhuav tshem peb lub tshav dav hlau tseem ua hauj lwm. Cov coj tub rog Ruv Xias hnub no kuj tau tshaj tawm cov chaw txais cuab luaj ntawm teb chaws no kuj tau ntaus thaiv tag nrho yog 298 lub dav hlau tsis muaj neeg tsav ntawm Ukraine tua tuaj rau thaj tsam nruab ntug ntawm 13 lub xeev nyob rau hauv thaj tsam hauv Moscow kuj yeej yog ntau kawg. Tiam sis tuam ceeb Moscow kuj tsim hais txog rau Ukraine siv pes tsawg lub dav hlau tsis muaj neeg tsav tua rhuav tshem rau Ruv Xias zaum no. Cov coj ntawm sab teb chaws Ruv Xias tau qhia paub muaj 42 lub dav hlau tau raug lawv tua poob nyob rau thaum hmo, thiab tau hais ntxiv peb lub tsev kuj yog tau cig loj kawg nkaus rau ntawm thaj tsam pej xeem nyob coob. Cov hauj lwm tua no kuj tau ua rau peb lub tshav dav hlau yam txawv teb chaws loj tshaj ntawm Moscow tau kawm qhov rooj theem tsis ua hauj lwm ntau teev. Ntawd kuj qhia pom tub rog Ukraine yeej siv lub rog loj kawg nkaus txo ncaj qha tuaj rau cov nroog ntawm Moscow, tau ua rau qhia pom teeb meem cuam tshuam rau sib tawm tsam, sib ntaus sib tua ntawm Ruv Xias thiab Ukraine caij nyoog zaum no yeej tseem tog rawv rau kub ntxhov. Xov xwm nyob rau, xov xwm hais mus ntxiv, sawv cev tus coj ntawm teb chaws Germany tau hais tias teb chaws no yuav nrog rau Ukraine koom tsim cov riam phom tua deb tshiab pab cuam rau tuam ceeb Kiev tua rhuav tshem rau ntau cov hauv phiaj tob rau ntawm Ruv Xias. Ntawd kuj qhia pom cov hauj lwm koom tsim cov riam phom tua deb no yuav pab rau teb chaws Ukraine thiab Germany ib kauj ruam mus tseem ceeb, tsim tsa cov riam phom thiab txhawb nqa cov riam phom ntau rau rog tub rog ntawm Ukraine thiaj li muaj feem cuam tiv thaiv kev ruaj ntseg hauv yus teb chaws ua ntej Ruv Xias qheb tua tsis tu ncua. Txiav txim no kuj saib zoo li yog kauj ruam mus tseem ceeb nyob rau tsov rog Ruv Xias Ukraine, thiab nws yog tawm suab thuam txog rau txoj cai ntawm Ruv Xias tua rhuav tshem rau Ukraine kuj zoo li rhuav tshem txog rau cov cai tsis pub Ukraine tsim thiab txais cov riam phom tua deb ntawm cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tuaj pab cuam rau Ukraine. Dhau ntawd kuj yeej yog txhawb lub rog ntawm sab teb chaws Ukraine loj hlob tiv rawv rau teeb meem Ruv Xias tua rhuav tshem tuaj. Xov xwm kuj tham me ntsis los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.